ternyata di sini itu ada gelembung-gelembungnya. Ya, gelembung ini yang menyebabkan tidak bisanya naiknya eskavator ini. Dan untuk itu kita mempersiapkan alat-alat. Yang ini spatnya ini yang besar untuk pengisian air, dan yang ini spet kecil untuk mengganti ini apabila ininya rusak ya. Dan paku ripet ini digunakan untuk ini pengunci dari spet kecilnya ini ya, seperti ini namanya paku ripet. Untuk membuka ini kita menggunakan tang kecil. Tang kecil ini membantu kita mempermudah untuk membukanya. Kita pastikan yang dibuka itu bagian yang naik. Bagian yang naik ini kita buka. Nah, ini ya. Ini ada gelembung-gelembung udaranya ini. Sehingga tidak bisa untuk bergerak naik ataupun turun. Yang kedua, kita buka yang ini. Penguncinya kita buka ya, atas sama bawahnya ini. Nah, ini kita buka. Ini kita airnya yang ini kita keluarkan. Yang ini kita buka lagi. Setelah kita buka, kita masukkan air dari spet besar. Untuk menghilangkan gelembungnya, kita bisa kayak gini. Ya Bu, kita pastikan ini semua nggak ada gelembungnya. Bisa dilihat. Bisa dilihat dan dipastikan ini semua nggak ada gelembungnya. Nah itu kita masukkan ke sini. Kita kunci pakai ini yang oranye ini ya. Ini beres. Lalu yang ini setelah kita lepas, kita masukkan ini. Selanjutnya bagian bawah kita juga kunci ya. Udah. Mari kita coba. Kembali ke posisi semula. Nah, eskavator sudah bisa kita jalankan lagi. Sekian dan terima kasih.